Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Wah, manis. Ay, tidak pakai baju, Mang. Palu dingin. Aman, aman teman-teman. Oh. Gerak cepat. Oh, buk. No. Iya, teman-teman, duriannya ya tuh. Ada baning nanti Nih, banyak yang pecah karena terhempas. Dian boye. Nah, kita bawa 3 teman-teman ke pondok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga sehat selalu dan dimurahkan rezekinya. Alhamdulillah teman-teman. Jadi hari ini Bang Baji sudah berada di kebun lagi ya. Alhamdulillah. Di malam ini Bang Baji teman-teman tidak sendiri ya. Jadi di kebun alhamdulillah ada ibu sama keponakan Bang Baji teman-teman. Kita makan malam dulu. Ini alhamdulillah teman-teman. Lauknya lumayan mantap ini. Ada rebusan daun singkong sama sambal mangga dan juga sama sambal ayam teman-teman. Ini lumayan mantap ini lauknya. Nah sekarang teman-teman semuanya kita mari makan dulu ya. Nah jadi sekarang teman-teman, habis makan. Jadi Bang Baji tadi habis dari tempatnya Bang Solegar ya. Jadi malam ini kita mau ke kebun duriannya Bang Megi teman-teman. Kita mau menghadang durian. Alhamdulillah malam ini anginnya lumayan deras dan juga sudah mulai turun hujan teman-teman. Dan Bang Solegarnya barusan sudah berangkat, jadi Bang Baji menyusul. Jadi kita bertemu lagi di kebun durian teman-teman. Nah, jadi alhamdulillah teman-teman. Itu ada abangnya. Itu mamangnya Bang Megi lah.
Astagfirullahaladzim. Sekarang Bang Baji sudah berada di kebun duriannya Bang Megi. Dan alhamdulillah teman-teman. Jadi kita tidak bertemu sama Bang Sulegar. Ternyata Bang Sulegar mampir dulu ke rompoknya Bang Megi teman-teman, yang berada di sebelah kiri jalan kita mau ke kebun. Dan alhamdulillah Bang Baji menunggu di sini karena harinya juga masih hujan. Di sini ada mamangnya Bang Megi. Ini juga mamangnya. Ini masih saudara semua teman-teman. Itu di atas masih ada lagi. Kita lihat dulu. Karena hujan jadi pada ngumpul semua di pondok. Nah, lagi pada di sini semua. Nah, ini ada ayahnya Bang Megi. Tuh Kak Yos. Itu pernah tampil di kontennya Bang Dadang, pernah tampil Kak Yos. Mang Kadir, iya. Namanya Mang Kadir, teman-teman. Nah, jadi kita duduknya di bawah dulu, teman-teman. Nah, ini lagi memopo atau membakar durian. Ini pernah kita lakukan di videonya Bang Megi di beberapa hari yang lalu, teman-teman. Itu sangat enak sekali. Yes. No. Lihat teman-teman, duriannya jatuh. Babuk. Wow. Ya. Ini tunggu-tunggu teman-teman. Angin deras. Napulur ko na no. Ay. Ada apa? Aman teman-teman. Walaupun hujan kita hadapi. Bro. Jadi kita basah kuyup semua. Ay, ngeri teman-teman. Anginnya sangat deras. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Gerak cepat. Untung duriannya di dekat pondok. Kalau sekali lah. Tadi deh. Mana marah? Buk. Kamu. Kalau yang tadi mentah teman-teman. Matar. Masak deh. Hah? Masak deh. Oh, buk. Masak sebelah. Masak sebelah. Itu sebelah. Iya kan? Kau balik udah. Oh, deh. Bubuk. Laju ya. Ah, ada bani bang. Oh ya. Nancap ke beli tu nalak dian. Kata ayahnya Bang Megi, hujan-hujan seperti ini langsung dicari duriannya. Ay, ngeri teman-teman, bolong belakang. Sambil duduk, kita mendekati api unggunnya, kita bakar duriannya juga. Kalau yang tadi itu mentah. Sementara hujan, kita duduk dulu. Bang Sulegar juga masih terkurung di rompok teman-teman, di rompoknya Bang Megi karena hujannya sangat lebat. Mungkin Bang Sulegar masih belum kesini teman-teman. Nanti setelah reda Bang Sulegar langsung kesini.
Durian dibakar. Durian bakar. Ini durian namanya dibakar. Yo. Makan dia bawah. Apa tadi? Langos, cik. Cik, langos, cik. Nah, dua teh. Kamu tu. Kamu wajib ke bujur. Habis, cik. Jadi, lagi itu. Nah. Bawa. Bawa di mana? Iya, tiga dek. Apa kebanyak barang tiga? Tiga belum bagi dua. Jangan. Ada berapa dok? Malah di. Jangan tulisannya. Aja nih apa nak? Ada anu. Anu ada. Ya anu ngatur lah. Ada pasang tu. Ada yang lima lina. Ada. Kalau dijat ya. Tu apa tu? Busuk. Nah, barangnya Kurang bagus. lah, lamputung, Cik. Bukan apa Mutung. Oh, kalau lebih jauh baru. Dah tinggal itu kelampar lagi. Kulit habis. Ya, kelampar. Kamu nak makan dia di sini. Tinggal kulitnya lagi, teman-teman. Kelampar itu kulitnya lagi. Kelamparan kulit Nah, jadi kelamparan itu kalau bahasa sini, teman-teman. Kelamparan itu kulit. Dingin-dingin kita makan durian bakar. Jangan dah. Tahu? Tidak hujan. Tidak mantap. Makan betul terus. Anak tu terus. Rezeki. Aduh. Rezeki, teman-teman. Nih. Jatuh di dekat pondok. Tidak jauh tuh. Ini pondoknya, teman-teman. Nah, aku suka duriannya. Bulatnya. Jalan dulu. Banyak kelihatan. Saking banyaknya duriannya, teman-teman, di jalan. Jalan. Oh. Keras, durian banyak tuh. Kilo-kilo. Mana model bang? Itu kalau tangan bro. Hai, hitamnya. Sangat. Langusnya. Mutunya nah. Sudah gosong. Nah, baru. Mana yang antar ke pocok? Ay antar ke pocok lah, Mas. Cekala di pocok, yo. Untuk Ingat. Tidak. Nah, dia buka palang. Itu sampai ke dalam dah. Tidak nyampai. Awas, bawah itu api. Itu untuk yang di atas, teman-teman. Untuk ayahnya Bang Megi.
Kita tidak bisa ke atas karena sedikit sempit dan juga Bang Baji badannya basah kuyup. Kita berlindung di bawah saja teman-teman. Yot. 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 Mana? Mana? Ayo. Awas api ada api. Itu bubarannya masih hidup di kulit duriannya teman-teman. Kalau demi kamu kan kalau hujan bawa kok. Demi yang di atas, kita yang di bawah rela hujan-hujan. Nah, jadi sekarang teman-teman hujannya sudah tidak terlalu deras lagi. Jadi Bang Baji mau ikut mencari durian teman-teman. Mau ikut mencari. Tidak pakai baju Mang, kalau dingin. Tahan abangnya teman-teman. Hari masih hujan gerimis. Tuh sudah ada satu. Ikut mencari. No. Wow, cahaya banyak yang masih mentah sepertinya teman-teman. Jangan lama-lama. Jangan lama mikir. Banyak mata dia no. Banyak mentah teman-teman. Banyak yang mentah. Banyak yang mentah sudah jatuh. Karena anginnya tadi sangat deras sekali. Bush. Ini durian semua teman-teman. Ini badan sudah gemeteran. Balik lempar. Diletakkan di dekat jalan. Nih. Ini durian, sudah pecah. No, bapak-bapaknya teman-teman dari tadi melempar terus, saking banyaknya yang jatuh atau yang runtuh. Nih, tuh durian semua. Tuh. Ada 2, 1, 3. Hup, hup. Buang keringinnya. Nanti tinggal dimasukin keranjang teman-teman. Ini Bang Baji dengan kameranya goyang karena dingin. Aja kalau dia numan tadi. Bunyi berderas. Nah, habis
Ush. Hah? Ya kasar. Nah, tinggal dilempar-lempar lagi teman. Lempar-lempar, kumpul-kumpul. Dah, yuk kita ke sebelah sana lagi. Tuh, yang ada senter. Kita pindah arah. Bawa keranjang langsung di. Banyak yang pecah teman-teman. Banyak yang pecah. Apa lagi besar? Apa terempas nih? Mungkin kena angin tuh dekasnya boleh. Bukan gaya ini. Hah? Bukan ini bukan. Bukan. Ya. Siap. Jangan ya. Nih, banyak yang pecah karena terhempas. Habis isinya. Baik buat. Kita kali maju. Tadi dulu. Ngantar dulu ya. Iya, ntar dulu. Banyak yang pecah, ada yang mentah juga. Tuh, satu keranjang full. Kumpul di mana ya, Bang? Kumpul di lah, kumpul. Buru-buru ke bawah jadi buru-buru ke apa? Nah, hujannya kembali menderas. Itu banyak. Kita ambil lagi teman-teman, ketiganya karena sangat banyak sekali, jadi agak sedikit kewalahan. Nah. Ini sebesar nih. Oh, sebesar semua. Aduh, Belum. Gadin loh. Yuk. Jauh, berangkat kok. Satu keranjang lagi.
Oh. Tek. Ujung. Habis paling-paling tidak dijengok dia ayo. Oke, ayolah. Ini tahu lagi. Tuh teman-teman. Jadi 2 batang ini yang sudah dapat 2 keranjang. Ini mana yang pecah-pecah dibuat tempoyak. Kita keliling dulu. Nah. Deh. Lagi. Langsung gerak sedikit ya. Lagi. Woi, mata dia Ramboyo. mata dia. Mata. Kok mas tadi? Mata kau nang. Telah bersih rumah tu nak. Teguh, nalak dak jalan. Kalau ni mau baju. Dia dah dong ingat tongkok sini. Mai. Ayo. Di sekolah ni ya. Lu yang depan. Heeh. Masuk lagi ya. Nah, kita bawa 3 teman-teman ke pondok. Ke gubuk. Beriak terus. Enggak kuat lagi. Merebus air dulu. Iya, rebus air dulu. Obat dingin. Mas Dek. Nah, jadi alhamdulillah teman-teman. Inilah hasil pencarian durian sehabis hujan. Tuh. Sudah seperti kelereng di dalam baskom. Dapat 4 keranjang. Masih ada yang belum masih bersisa. Masih ada yang terlewatkan. Tuh, 4 keranjang, 4 keranjang lebih. Sudah hampir 6 teman-teman. Sudah hampir 6 keranjang. Itu hasil pencarian pertama habis hujan. Tes Di percobaan. percobaan. Kalau tidak salah kuning. Sudah coba. Mudah-mudahan yang ini isi kuning. Kuning. Kalau tidak salah kuning. Kalau tidak salah. Terus
Nah, niat Mang. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Kuning. No. Kuning. Wow, mantap. Ini baru durian. Durian teman-teman. Durian kuning. Durian kuning. Dicoba. Coba. Baca hijau enak. Dicoba. Hijau dah. Oh, nggak ada bijinya teman-teman. Ada bijinya. Wah, manis. Uish. Enak. Dicek dulu Bang Baji. Mantap. Ini. Nah. Paling ngicap tu kalau Lah lu Kak. Abu Pondan lu yang koko dah olah. Yang kecil dulu. Mantap, manis. Maknyus, manis. Manis. Nah, mantap. Manisnya. Manis. Manis, kuning. Lagi. Tuh, ini. Nah, bersih. Nyawa kalau Kristo. Ada banding ngambil awak nu. Apa putra aja putu nak ngambil uru dia Lebih enak nih, nak. Isinya. Kalau yang ini lebih enak. Nah, Dia apa namanya? Dian Boye. Dian buaya teman-teman. Kalau kita Dian menyebutnya Boye. Dian buaya, durian buaya. Bukan ini bintang Boye. Bukan lubang buaya. 100 lebih lah ya. Kalau di daerah kita itu banyak teman-teman, macam-macam nama durian. Ada durian buaya. Mana? Di bencak biar. Dia apa? Dia bencak. Bukan dia lenai. Kemana to go ya? To go, Brijo. marah kotor kata dia. Oke, sekarang teman-teman, sekarang proses pencarian duriannya untuk yang pertama habis hujan ini teman-teman sudah selesai ya. Jadi mungkin di sini Bang Baji mau lanjut pulang ke pondok Bang Baji, ganti baju, salin karena badan Bang Baji basah kuyup teman-teman. Semuanya yang ada di sini basah semua. Jadi kedinginan. Karena di sini Bang Baji lanjut pulang ke pondok. Jadi videonya Bang Baji akhir dulu sampai sini ya. Semoga teman-teman suka dan semoga teman-teman semua terhibur. Bang Baji akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.